Jihador babote honikka hono ekkán hotá no hoó. Hoór, macállah, summa macállah, kissú kissú jihadot zaibolla hoór. Ar ki ki Barmikká no zaigói, Arkanor decót zaibolla kucíc goré en hoór. Ar ki ki de asé, maitta aiccé, dóitta aiccé, mor ducmon noillé en hoói hoói bana ókkol di di aró baár decót zaibolla saráng der. Bout kissú ói zargói hálot héçe. Te ekkán hotá hoitám somoddo manúa. Kintu ziín mosóitolla, mosóit banibolla, nomás foribolla hoór, yián ekkán bála ham ódde. Fuaindóre mosóit madarasar mazé dini elóm cíkaibolla madarasa banedde, iín ekkán bála ham. Ze tará iskul foráibolla fuaindóre kissú duniyabi cíkka dibolla iskul ókkol baner, fonná forar, yián ekkán bála ham. Te hodún ufozukto manúic asé. Ufozukto mani kissú juwan ar kissú bura. Añárar dec zettór mazé báñgi giyói, añáráttu zettór mazé hámaká Arkanolla jihad gorá forer hísabe, maistoror bútore zetará hoicca asé, hítara jihador sombonde talim do, jihadot zaibolla tolgin do. Ar zetará bura asé, dóro 40 dóri uore mikká zetará asé, hítara mosóit madarasa loi aró fuaindóre cíkka dibolla ekká talim do, cíkka do, ekká goró. Yián ekkán cúndor ham. Kiyólla hoidde hoi faro né, ekkán wakiya hoi onoráre fúinno. Ek zobanar mazé India loi Pakistan loi lorai hoiyé de fúinno no tuáñra? Añára to fúinni. Te Indiar héttomma lorai dóttor mazé Pakistanor raza accíl de, Bhutto né náki honnúa? Añáttu gom gorí kéyal no forer, wakiya yad asé, kintu zettór mazé maramari zettór soler, hoddin baade zibá raza accíl Pakistanor, wazir azam accíl, híte fusár gorí saádde mosóit madarasar mazé, iskulor mazé, hóde tuáñra maistor ókkol fusár lodde iskul salu asé né? Hóde salu asé. Fuain fonná táiye né aiyé zar. Madarasa zai fusár goijjé. Tuáñra mosóit madarasa salu asé né? Fuain madarasa táiye né zar né? Hóde zar. Mosóit madarasa cíkka salu asé. Ezetók hoiyé, e razaye hoiyé de hondilla honó hálotor mazé añáráre Indiaye hóçai no faribó. Zetún foijjonto añárar cíkka salu asé. Ki hoilde bóle? Cíkka zetúdin foijjonto salu asé, etúdin añáráre hóçai no faribó, en hoil. Hóçai to no fare, incállah, Pakistan zittí mazé. Te yá ó báiyain, zetará fonná foráibar ufozukto óiye, hítara fonná foró, zetará jihador ufozukto óiye, hítara jihadot zogói. Maistor ók ba moloi ók, zetará hoicca asó, hoiccagún jihador talimot ikká gólogói. Ziín de asé burá ói giyói, 40or uore ói giyói, 50or uore ói giyói, onorá mosóit madarasar mazé fuaindóre cíkka talim do, bútore bútore fuaindóre jihador talim do, ze zeddúr fare heddúr mustakil bábe fonná foráiba de ítarare jihador talim do. Zattún jihador tamanna zulai aró te jihadot gólogói fán, Arkanor hók ada gorí fare fán, Arkanor hók loi fare fán. Aró hotá bicí lamba, hotá lamba ói zargói de hísabe lamba no hoóir, acá gorí durma buzí faijjó. Arekkán hotá hoói, ziín jihador sombonde hotá hoó za, híin ono social mediar mazé guzara no za. Ekkán hotá yián. Ziín jihador hotá hoó za, híin social mediar mazé guzara no za. Ziín mosóit madarasar hotá asé, híin social mediar mazé guzorilé yó híinor honó ki nái. Haroc no óiye, nuksan no óiye. Ze partir torfóttun de asé ítaralla modot ókkol de, ítarar hédde ókkol, tarare rate ókkol de soli fare. Te ar kissú éçe bútore kissú egana guccí, ziín egana guccí asé, bái uggúa cóhid ói giyói, ítar bou fuain asé, ítaralla. Te fua cóhid ói giyói, maa baf asé, báin asé, índilla tindilla ítara dile doggói hásor bútore. Yíanolla no óiye, zibá uggúa telifónor mazé, social mediar mazé, e manúiccúa jihadot giyíla, folana goijjíla, dasana goijjíla, en hoi aró social mediar mazé sári aró, ei, canda mata ín goróra. Ínolla dui kisíma luksan asé. Ek kisíma luksan óilde tonzimor luksan. Tonzimor torfóttun ítarare tiañ foicá no de, hén hoi oinno kiyé zodi jihadot zaibolla tamanna goillé dua hítattun dilor mazé ekkán kuna kuni ói zaibói. Toi añí mori zailé goi, cóhid ói gelé goi, ósse añí théngot duk failé, ei endilla no de buli hoór keén óibo hálot, dabe hósa no de buli hoór keén óibo hálot, en hiyar uggwá dilor mazé kuna kuni óibo. Ziyán ekkán fakka ekin asé, ekinor mazé dókholot molot ói zaibói, ekkán. Hiyar baade ar ekkán nuksan ki goróne? Hítalla. Ehón Bangladecor mazé añárar koumor bútottu hodún fathi uiththé de ítara. Tuáñra raite dine 24 gónta dehór, ARSA goribi né, ARSA goribi né, ARSAr tui fua kella, ARSAr baf kella, ARSAr nani kella, ARSAr dadi kella buli hoi maredde dóredde. Te óite fare manúic uggwá añí ARSA gelam, jihad goijjilam, añár théngot duk faiyí, en hoi manúicor tosowir fidi hílle aró bair goille, ítare loi aró ducmon ókkole bodde kisimma faida ókkol hásil goríbolla kucíc goríbo. Manúic ibáre sinibo, zaibo, dóribo, ARSA hoçé táke sa, hoikká táke, eçé kemot asé na, oçé asé na, hoçé asé, héçe asé, ki gorér, ki no gorér. Bout kisimma asé, faida ókkol uthaibo ítare loi. Hétolla ze tará mujahidin báiyain ókkol asó, duk faiyó ar mori giyói goi, egana gucá asé. Ítarattún ei hotá iín social media mazé no saron sa. Illa macállah telefonor uore hákkana egana gucíre hoite aró hítara hákkana dile iín loi aró nizor zorurot fura goron sa. Illa tuáñra mujahid, mujahidor fuain, mujahidor bou, mujahidor bái, mujahidor ma, hé hísabe Allar hañsé towajju ói aró tákon sa, Allar torof ruju ói aró tákon sa. Iín de asé hotá barbar ékkai hoó ya. Te yá onorá hoódde ki tuáñra uggwá endilla gorí endilla modot goró. Te koum ibá hoikkáttú hoikká gorí báiye. Yá uottú só, arekkán video mazé hoódde modorasat añára fonná nomás fori no fari ere modot goró. Thík asé, ítara bura manúic. Kintu hoiccá moloi asé, tuñí bekkún Arkanor zobinot foóñsai diye. 1 bosórolla bura 50 bosóijja óiye de éilla misjid dóilla moloi asé de, duwá sairgúa rakí rakí kemot hoiccá gúnore théli théli duñrai diye. Kuru tará boro, boçiyóre fummikká zo, Arkanor zobinot gólo. Ehón ítara théli zo beggúnor mocorar sáte. Éçe modot goijjúm, modot ó goríbo beggúne. Sai yián goittó hoó de, yián tó nogoró ítara. Buijjó né? Te koum ibá hoikká zaito mor bái ain. Éilla murubbi zun uiththé, héndilla maincé request goillé yó, héndilla kessú de alem ókkole fonná foró na gura gura bái, fuaindúnore. 12 bosór uore asé de beggún théli ore Arkanor zobinot do na. Uggwá maiyafua yó hoó fán, añárar honikka kessú nogoríbo. Ze raza uçé íte añárar nam dóri support loibo, lekin ziyán gorá foribó yián añárar honó hálot ma gorí nodibo. Yián añárar ham, añárattú gorá foribó. Añárar Rohingya koumor ham yián, añárar hókore loon, añárar meçire loon, yián honó morottu aiyé gorí nodibo. Yián ekmattro Rohingyar noujuwanottú lami Arkanor zobinor hókore lowa foribó de. Te endilla óile mastor sáb tái zargói, moloi sáb tái zargói de óile, óre de asé kessú tuta futa báiyain ókkol golot de hún. Ítarar zobin no, ítarattú no gola foribó no né, ítara no gole. Te tolla hoóidde mor báiyain, en no, koum ibáre ega gura de asé, añára biyan zulum mazé lagi no. Añárattú modot gorá foredde óile, añí añár nizor gán hoóidde. Añárar eçé murubbi asé, eçé morkos asé, ítarar ezazot loiyóre gorá foredde óile, adá gonthar bútore goríbolla toiyar así. Tará zudi gorí no faribá, tuáñre ezazot kono diyé? Aijja honó dhemaka ola héddur óiye de no. Lekin koumor furani dilot asé, zattáran fare ettáran gorói ariya. Tará goríbolla sailé mottor, hélla Saudi Arab táit fare, Malaysia táit fare, añárar sifa zaibo. Tuáñra talac gorí saiyó né. Ze family báiyain ókkol, ze family ókkol de asé, family ttú uggwá manúic baf Arkanor zobinot giyé cóhid ói giyói, Arkanor zobinor mazé giyé dheñço ói giyói, nizor zatilla, nizor hókolla. Íbar hañsé kessú añárar torfóttu za de yían tuáñra hoói faro né. Tuáñra mon zakká keéngorí dito só? Endilla zudi hoódde óile bái, aññí uddúa tuñí zudi Mujahidor hududor bútore táki de óile, mujahidor kanunor bútore táki de óile, íbare zodi hál dile muhábbot gorí de óile, ítarar hotáre no maniyóre keéngorí goijjó ham yían? Yían añí báittú sual gorí de. Añáráre to ehóno hoó, boiçókot gile, mocorat gile, héçe hámaka hotá yían tulé. Añáráttu endilla bái boin ókkol cóhid óiye de, hítararé yó kessú saá foré. Eén hoódde óile íba ítara misá hoódde né. Hítara entú no fadde óile, entú baáttu koumottú no tanedde óile, tóile Bangladecór bútore asé de bái, bái boin ainde muhábbot gorí faredde, di faredde hozon asé? Tóile beggún tuta futa entú feçai tuai, eçé de asé fucá hori beci asé de, otalika asé, duan dan goré de, ítara suk kaçi félaiye. Ítara to decé no laibo, ítara hoódde yían añár dec, endilla buzí félaiye de, azi añáráre bañc der eçé. Buzí faijjó né mor bái?